Sí. Ný 12-manna ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur tók við á Bessastöðum í dag. Hún er skipuð 7 körlum og 5 konum. Stjórnarráðið hefur verið stokkað upp og færast verkefni á milli ráðuneyta. Willum Þór Þórsson og Jón Gunnarsson koma nýir inn í stjórnina. Stefnt er að skattalækkunum og áframhaldandi bankasölu á kjörtímabilinu. Lög um rammaáætlun verða endurskoðuð, hálendis þjóðgarður minnkaður og fagleg stjórn skipuð yfir Landspítalann samkvæmt stjórnarsáttmálanum. Umbúðastjórn mál án innihalds er dómur stjórnarandstöðuna. Talsmenn hennar segja ríkisstjórnina skila auðu í stærstu málunum frá síðasta kjörtímabili. Ómíkrónafbriði koronaveiruna heldur áfram að breiðast út Evrópu og er komið til Danmerkur. Læknirni sem uppgötfaði afbriði segir harðar aðgerðir ótímabærar því einkennin séu væg. Jólaljósin og óslaugatrýjunni á Austurvelli verða tendruð innan skamms á fyrsta degi aðventu. 4600 perur lýsa upp jólatrýð. Gott kvöld, ný ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur var kynnt í dag. Mikil uppstokkun er í ráðherraliðum stjórnarflokkana, einn ráðherra hættir og 2 nýir bætast við. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir er á Alþingi þar sem atburðarás dagsins hófst. Þetta hefur verið viðburðarík helgi í íslenskum stjórnmálum, Jóhanna Vigdís. Jú, svo sannarlega er ekki hægt að segja annað og það má segja að hjólin hafi farið að snúast á fimmtudagskvöldið þegar Alþingi staðfesti kjörbréf 63 þingmanna, en það var jú forsenda sem formenn stjórnarflokkarnir hefði sagt til þess að halda stjórnarsamstarfinu áfram. En þau tóku daginn snemma hér á Alþingi í morgun, Katrín Jakobsdóttir. Hún hélt fund með sínum þingflokki hér í morgun og það gerði líka Sigurður Ingi Jóhannsson og nú er Framsók komin í sitt gamla þingflokksherbyggi eftir að þingmönnum flokksins fjölgaði. Nú Bjarni Benediktsson hitti sinn þingflokk í Valhöll. Þessir fundir stóðu til klukkan 12 og þá var haldið á Kjarvalsstaði þar sem formenn stjórnarflokkana kynntu stjórnarsáttmálan og undirrituðu og sögðust fullt tilhlökkunar og eftirvæntingar að halda samstarfinu áfram. Frá Kjarvalsstöðum lá leiðin á Bessastaði þar sem ráð fundaði með forseta Íslands, fyrst fráfarandi ríkisstjórn þar sem Kristján Þór Júlíusson sat sinn síðasta fund, allavega í bili, og síðan fundaði ný ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur. 12 ráðherra sitja við borðið, einum fleiri en í síðustu, 5 konur og 7 karlar. Og það má bæta því við að sjálfstæðisflokkurinn í hans hlut kemur líka embætti forseta Alþingis og Bjarni Benediktsson hefur stungið upp á að það verði Birgir Ármannsson sem hefur verið þingflokksformaður og það verið kosið það á framhaldsþingsetningarfundi sennilega á þriðjudaginn. En við höfum verið að tala við marga í dag bæði þingmenn og ráðherra svona vonir þeirra og væntingar og áformin. Við skulum heyra í nokkrum. Þingflokkar stjórnarflokkana komu saman klukkan 11 í morgun. Framsókn og VG í Alþingishúsinu og sjálfstæðisflokkurinn í Valhöll. Þingmennendir vissu ekki hvaða örlög biðu þeirra og þeir gengu því eftirvæntingafullir á fund með þá von í brjósti að þeir kæmu þaðan út sem ráðherrar. Áslaug, veistu hvað embættið þú ert að fara taka við? Ekki hugmynd. Þú með einhverjar væntingar? Ég bara ætla að heyra hvað gerist. Þú fara að vera ráðherra? Ég hef ekki hugmynd það. Langar þig? Já, alveg. Guðrúnu varð ekki að ósinni, í það minnsta ekki strax, því hún þarf að bíða í 18 mánuði hið minnsta til að koma stað. Við vorum að vonast til þess að Suðurkjördæmi myndi eiga ráðherra frá fyrsta degi þessari ríkisstjórn. Það er ekki raunin, þannig að ég verði þetta að segja það að það eru ákveðin vonbrigði. Þeir sem urðu fyrir valinu héldu heim og fóru í sitt fínasta pús fyrir ríkisráðsfund á Bessastöðum. Þetta er mikið að meðtaka og nú var ég bara að lesa stjórnarsáttmálann og rétt í þessu og áður en kom hingað Og svo verð ég bara að hitta fólki í ráðuneytinu og leggja stað. Var þetta ráðuneyti sem þú sóttist eftir? Nei, ekki sérstaklega. Ég verð nú að segja að það komi frekar óvart þetta ráðuneyti en hérna ég er bara þakkláttur fyrir traustið frá þingflokknum og formanni flokksins að treysta mig fyrir þessum mikilvægum málaflokkum. Svo voru aðrir sem einfaldlega höfðu sætaskipti. Þeir voru ekki síður spenntir en nýju ráðherrarnir. Hvernig leggst í þig að verða matvæla ráðherra? Mér finnst þetta bara mjög spennandi. Ég er mjög spennt.
Hvað spennandi við það? Það bara svo mörg tækifæri. Bara ótrúlega vel, þetta bara nýtt ráðuneyti sem einmitt búið til og verið að þarf að fara að móta í kringum öllu tækifæri sem í þessum geirum. Það leggst bara mjög vel í mig. Já. Þetta bara mikill heiður að fá að sinna þessum mikilvægasta málaflokki. Það verið spennandi að tengja saman viðskipti og menningu og ferðaþjónustu og eins og þið sjálfsagt vitið að þá eru þetta greinar þar sem COVID-ið, það eru áskorunar tengdar því, þannig að ég hlakka til þess að vinna þessu og framgangi þessara málaflokka. Mér finnst þetta mjög spennandi og við höfum auðvitað verið að vinna að stórum breytingum í málefnum barna og þetta gefur tækifæri til að stíga enn dýpri og stærri skref í þeim efnið. Það þarf að bæta kjör öryrkja og bæta kerfið sem við erum með í dag. Þannig að ég bara geng mjög kátur til þessara verka sjálfsögðu. Stundum breytast hlutinni hratt eins og nýskipaður utanríkisráðherra kom staði í dag. Mér skilst að ég sé að fara til Ríga á morgun og það til Stokkhólms. Þó einn sem fær hlutverk ólíkt öllum. Kristján Þór Júlíusson bætist nú í þann fjölmenna hóp sem titla sig fyrrum ráðherra. Ertu búin að ákveða hvað það að gera? Nei. Gengum að glaður og sæll út í lífi eftir yndislegan og góðan tíma. Já, og eins og þarna heyrðist að voru nú langflestir ánægðir með sitt hlutskipti, en sjálfstæðismenn í Suðurkjördæmi, þeir sendu frá sér núna í kvöld, lýstu því yfir furðu og vonbrigðum með þessa ráðherraskipan. Í sameiginlegri yfirlýsingu frá stjórnum fulltrúa ráða sjálfstæðisfélaganna í kjördæminu, segir að það séu gríðarleg vonbrigði að Bjarni Benediktsson, formaður sjálfstæðisflokksins, hafi hundsað forystumann sjálfstæðisflokksins í kjördæminu Guðrúnu Hafsteinsdóttur sem við heyrðum í þarna áðan. Þegar verða að velja ráðherra og að vægi landsbyggðarinnar sé vægast sagt fyrir borð borið með útlutun ráðherrastóla segja þingmenn sjálfstæðisflokksins í Suðurkjördæmi í yfirlýsingu sem þeir sendu frá sér nú undir kvöld. En skoðum aðeins betur þessa nýju ríkisstjórn. Stjórnarráðið hefur verið stokkað upp, verkefni eru færð á milli ráðuneyta og Vilhjálmur Þór Þórsson og Jón Gunnarsson eru nýjir þingmenn. Vinstri græn halda þremur ráðherrastólum. Katrín Jakobsdóttir verður áfram forsætisráðherra, Svandís Svavarsdóttir fer úr heilbrigðisráðuneytinu og verður ráðherra matvæla sjávarútvegs og landbúnaðar. Guðmundur Ingi Guðbrandsson sem áður var umhverfisráðherra verður félags- og vinnumarkaðsráðherra. Sjálfstæðisflokkurinn bætir við sig einum ráðherra. Bjarni Benediktsson verður áfram fjármál- og efnahagsráðherra. Næstu 18 mánuði verður Jón Gunnarsson nýr dómsmálaráðherra í endurvöktu innanríkisráðuneyti en Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir kveður dómsmálin og verður ráðherra nýsköpunar, iðnaðar og háskóla. Guðlaugur Þór Þórðarson verður loftslags- og umhverfisráðherra og fer úr utanríkisráðuneytinu sem Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir tekur við. Áður var hún ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra. Eins og sjálfstæðsflokkurinn bætir framsókn við sig einum. Sigurður Ingi Jóhannsson verður innviðaráðherra og falla undir hann húsnæðis sveitarstjórnar samgöngu og skipulagsmál. Ásmundur Einar Daðason verður skóla- og barnamálaráðherra en segir skilið við húsnæðis og félagsmálin. Lilja Dögg Alfreðsdóttir verður viðskipta- og menningarmálaráðherra og sér ferðaþjónustu, fjölmiðla og skapandi greinar. Menntamálin fara í önnur ráðuneyti. Nýr ráðherraflokksins Vilhjálmur Þór Þórsson sem sest í stól heilbrigðisráðherra. Kristján Þór Júlíusson sem var sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra hverfur af þingi. Tvö ný ráðuneyti verða til og nokkrar breytingar verða á verkefnum ráðuneyta. Og við áréttum það að sjálfsögðu að Vilhjálmur og Jón eru nýjir ráðherrar og í yfirlýsingunni sem við sögðum frá áðan þar sem lýstir yfir vonbrigðum með það að oddviti sjálfstæðismanna í Suðurkjördæmi sé ekki í ríkisstjórn að þá er svo yfirlýsing frá sjálfstæðismönnum í Suðurkjördæmi. En snúum okkur þá að stjórnarsáttmálanum. Ný ríkisstjórn ætlar að setja loftslagsmálin í forgang og setja faglega stjórnir við Landspítalann. Mið hálendis þjóðgörður sem verður mikið og stórt mál fyrir Vinstri græn, hann verður mun minni, en frumvarp forsætisráðherra gerði ráð fyrir á síðasta þingi og stjórnarskrárbreytingar verða settar í hendur sérfræðinga. Í nýjum stjórnarsáttmála sem formenn ríkisstjórnarflokkana kynnt á Kjarvalsstöðum í dag eru loftslagsmálin áberandi. Engar breytingar verða þó á markmiðum Íslands í málaflokknum. Leggja áfram þingsályktun um orkuskipti og útförsun jarðefnaeldsneytis þar sem settar verða fram aðgerðir og stjórnvöld ætla í samráði við sveitarfélög og atvinnulífið að áfanga skipta losunarmarkmiði fyrir hvert geira. Fjárfestingakvötum og ívilnunum verði beitt samhliða gjaldtöku á losun gróðurhúsalofttegunda. Við segjum það líka skýrt að það verði engin leyfi gefin út til olíuleitar í efnahagslögsögu Íslands í þessum sáttmála og síðan verða þetta loftslagsmálin samþætt í alla okkar vinnu.
þá á að styrkja stöðu spítalans og leggja sérstaka áherslu á að fylgja eftir uppbyggingu bráðadeildar og gjörgæslu, skipa á faglega stjórn yfir spítalann að norrænni fyrirmynd og draga úr greiðslu þáttöku sjúklinga. Sjúkratryggingar Íslands vera eldar og heilsugæslustöðum fjölgað. Skipuð verður nefnd til að meta þjóðhagslegan ávinning fiskveiðistjórnarkerfisins og mótu verður heildstæð stefna fiskeldi á Íslandi. Þá stendur til að efla innlenda matvælaframleiðslu, meðal annars með því að niðurgreiða raforkuverð. Húsnæðis- og skipulagsmálin eru jafnframt fyrirferðarmikil í stjórnarsáttmálanum en þau heyra nú undir ráðuneyti innviða. Og með því að setja þetta saman í eitt ráðuneyti þá munum við fá betri yfirsýn og vonandi hérna komið og leyst margt úr læðingi sem að ég held að sé hægt en hefur kannski skort að þetta sé undir einni hendi. Stefnt er að skatta lækkunum á kjörtímabilinu og áfram á að draga úr eignarhaldi ríkisins í fjármálakerfinu. Þá voru gerð úttekt á starfsemi Seðlabanka Íslands þar sem lagt verið mat á árangur hans. Töluvert er einnig rætt aðkomu stjórnvalda að vinnumarkaðsmálum. Mér finnst hafa verið of mikið af átökum og verkföllum og of mikið af aðkomu alþingis á undanförnum árum af slíkum málum og við viljum styrkja embætti ríkissáttasemjara til þess að hann geti beitt sér betur. Stofnaður verður þjóðgarður og þegar friðlýstum svæðum og jöklum á þjóðlendum á hálendinu með breytingu á lögum Vatnajökuls þjóðgarð. Áhersla verður lögð á samvinnu við heimamenn og svæðisráðum fjölgað. Ljóst er að mun skemur er gengið þessum efnum en forsætisráðherra vildi á síðasta þingi. Það á einni við stjórnarskrárbreytingar en tilstendur að setja af stað vinnu sérfræðinga ákvæði stjórnarskrár og efnt verður til samstarfs við fræðasamfélagið. Framhald vinnu við stjórnarskrárbreytingar verður metið í framhaldinu. Forsvarsmönnum stjórnarandstöðunar þykir lítið til stjórnarsáttmálans koma. Þau segja hann innihaldsrýran og bera þess merki að flokkarnir hafa oft erfitt með að koma sér saman grundvallaratriði. Þetta er náttúrulega algjörlega viðbúin froða. Þegar að flokkar ná ekki saman í grundvallar málaflokkum, þá tekur bara daldin tíma að kokka upp nóg innihaldslausa málamiðlun. Og þessi sáttmáli, hann bara boðar algjörlega uppgjöf í stærstu málanum sem að stjórnarflokkarnir ná ekki saman á seinasta kjörtímabili. 60 blaðsýna stjórnarsáttmála og hugtaki fátækt kemur hvergi fyrir. Það kemur heldur hvergi fyrir hugtakið lámars framfærslu viðmið. Það kemur hvergi fram í raunverulega hvernig á að koma til móts við þá sem að eiga standa höllustu fæti í samfélaginu. Það er alveg sárgrætilegt að sjá það enn og aftur á þjóðin ekki að fá sanngjarnt gjald fyrir auðlindina sína. Það er engin metnaðar þegar kemur að því og kannski eitthvað sem maður mátti búast við líka á hálfu þessara íhaldsflokka. Þetta er mest allt umbúður, þetta er svona skýrasta dæmi umbúðastjórnmál sem við erum að upplifa í dag og minna innihald. Stóru spurningu kostningana er ekki svarað. Hvernig á að taka á endurist heilbrigðiskerfisins, bæði mönnunavanda og fjármagnsvanda. Það er lítið handfast í loftlagsmálum og auðvitað sorglegt að sjá að óréttlæti, ójöfnur, hann er ekki nefndur í þessu stjórnarsáttmála. Að minnsta kosti 10 manns slösuðu þegar jarðskjálfti af stærðinni 7,5 reiði við norðurhluta Perú í morgun. Upptök skjálftans voru í Amazon héraðinu skammt frá landamærunum að Ekvador en hann fannst víða meðal annars í höfuðborginni Lima. Fjöldi bygginga eyðilagðist í skjálftanum þar á meðal 14 metra hár kirkjuturni í La Jalsa héraði. Hann var reistur fyrir 400 árum. Pedro Castillo, forseti Perú, hét Amazon héraði stuðningi vegna skemmdana. Perú eru á miklu jarðskjálftasvæði og verða 400 greinanlegir skjálftar þar á hverju ári. Suðurafríski læknirinn sem uppvötvaði ómikron afbrigði koronaveiruna segir einkenni þeirra sem hafa sýkst af afbrigðinu mun vægari en annarra koronaveirusjúklinga. Því sé ekki tímabært að grípa til harðari aðgerða. Afbrigði greinist í sífellt fleiri Evrópulöndum. Dreifing afbrigðisins heldur áfram að vaxa. Í dag kom í ljós að 13 af þeim ríflega 60 flugfarþegum sem komu smitaðir til Amsterdam frá Suðurafríku á föstudaginn eru með afbrigðið. Þeir smituðu fara í einangrun, aðrir farþegar í sóttkví. Die quarantaineplicht zal worden nageleefd. 100% van de mensen die terugkomen zal worden gebeld en we vragen ook de gemeente om 100% van deze mensen thuis ook te bezoeken om te toetsen of zij daadwerkelijk in quarantaine zijn.
Fyrstu tilfellin í Danmörku, Tékklandi og Ástralíu greindust í dag og þá greindist þriðja tilfelli þess í Bretlandi í dag. Sá maður er nú farin úr landi en hann hafði meðal annars heimsótt Westminster þar sem breska þinghúsið er meðal annars. Ekki er ljóst hvaða áhrif það hefur. Ísrael og Marokkó hafa lokað fyrir allt millilandaflug næstu tvær vikurnar. Bretar ákváðu í gær auk skimunarskyldu ferðamanna að frá og með þriðjudeginum verði grímuskylda í verslunum og almenningssamgöngum. Læknirinn sem uppgötvaði ómíkronafbriðið í Suður-Afríku segir allar þessar aðgerðir full mikla taugaveiklun eins og staðan er núna. Einkennin séu önnur og vægari, til dæmis í þeim fyrsta sem greindist. Just extremely tired for the past two days and it's got this body aches and pain with a bit of a headache. Not really a sore throat, more a scratchy type of description and no cough and no loss of smell or taste. We haven't admitted anyone. I spoke to other colleagues of mine, the same picture. Flugvél evrópska landamæra eftirlitsins Frontex verður með reglulegt eftirlitsflug yfir Ermarsundi frá miðri viku til að koma í veg fyrir mannsal með flóttafólk. Þetta var ein niðurstaða fundar flóttamannavandan við sundin sem haldin var í Calais í dag. Hann sátu ráðherra málaflokksins frá Þýskalandi, Frakklandi, Belgíu og Hollandi auk innanríkismálastjóra Evrópusambandsins. Breska innanríkisráðherranum hafði verið boðið á fundin en það boð var svo afturkallað eftir að forsætisráðherra Breta sendi Frökkum eigin tillögur lausnir. Á fundinum var samþykkt að gera allt til að uppræta smygl á flóttamönnum og leysa vandan þannig. Útvarp Akranes sendir út helgina og þetta 34. árið í röð sem sendir út fyrstu helgina í aðventu. Upptökum síðustu áratuga nú safnað til varðveislu. Útsendingar hjá útvarpi Akranes fastur liður fyrstu aðventu helgi hvers árs og bregst ekki nú frekar en áður. Þetta svona fyrsta skrefið inn í jólin, sko. Þegar að útvarpa Akranes hljómar að þá svona, að veit maður aðventan að þetta í gang. Sko. Sundfélag Akranes setti útvarpið á laggirnar 1988 til að afla sér fjár með auglýsingasölu. Okkur bara bóri gefa til þess að halda útsendingu hérna alveg sleitulust yfir fyrstu helgin í aðventinni. Sko. Ófáir skagamenn hafa tekið sín fyrstu skref í fjölmiðlum hjá útvarpi Akranes og sumir ekki sagt skilið við síðan. Ég heit Ólafur Páll Gunnarsson og það var sagt fyrsta árið sem að þetta var og það var 1988 og þá vorum við sjö strákar sem vorum hérna að læra rafvindavirkjun í fjölbrautaskólanum og við vorum fengnir sem sagt til að sjá tæknimálin. Ég fékk útvarpsbakteríuna í mig ábyggilega þá sko. Nú upptökum síðustu áratuga safna saman til varðveislu í Héraðsskjalasafninu á Akranesi. Og hér á Héraðsskjalasafninu sjáum við þessa kassa sem innihalda 248 spólur með upptökum úr öllum útsendingum frá útvarpi Akranes frá 1988 til 93. Og þarna margt manni sem að koma fyrir í þessum þáttum og sýnir eiginlega bæjarlífið í gegnum þessi 33-34 ár sem við erum búin að vera með útsendingu. Sko. Upptökurnar verða þá síðar gerðar aðgengilegar öllum á vefnum. Og meira tengt aðventinni í kvöld þegar aðventinni hefjast verða jólaljósin tendruð á Óslóatrínu og Austurvelli í Reykjavík. Ingvar Þór Björnsson er þar og það er væntanlega rignir þar ennþá. Hann ætlar að fylgjast með herliheitunum. Hvernig veðrið núna, Ingvar Þór? Já, veðrið nú kannski ekkert rosalega jólalegt en tendrun ljósanna á Óslóatrínu markar svona upphaf aðventunnar hjá Reykjavíkuborg. Hér hjá mér er Alexandra Brím, forseti borgarstjórnar. Já, hvað geturðu sagt okkur þetta tré sem þið tendrið ljósin á í ár? Þetta nú bara fallegt tré sem að borgarstjóri hjó í Heiðmörku núna daginn og þetta svona heitir Óslóatréð út af þessari fallegu hefð og þessari vináttu Óslóar og Reykjavíkuborgar. Óslóar reyndar gefur okkur ekki beinlínis tréð lengur en þau gefur okkur í staðinn veglega bókagjöf fyrir grunnskóla Reykjavíkur. Þannig að þetta er fallegu siður og margt sem vináttuna. Er jóladagskráin komin á fullt hjá Reykjavíkuborg? Er fólk komið í jólastuð? Já, við erum alltaf í jólaskapi sem er ekkert mjög viðandi á sumrin en þú veist við gerum það. En það er nóg að gera í bænum. Við verðum með jólamarkað bæði í Kvosinni og í Hjartagarðinum, helgarnar fyrir jól. Við erum með skautasvellið á Ingólfstorgi. Það verður jólatrés sala vikuna fyrir jólin upp á Lækjatorgi. Og svo erum við með náttúrulega jólavættaleikinn og við erum með alls konar. Við erum, já, ég kannski bænda á það að það er tréð er skreytt jóla óróa styrktarfélags fatlaðra og lamaðra.
og við viljum kannski bara þakka líka öllum rekstraraðalunum sem að koma að þessu og eru með okkur í þessu bara fyrir að vera alltaf styðja við jólahaldi hjá okkur. En já, það margt að gera, það verður líka smá jólastemming í Elliðaárdalnum, þannig að bara að gera kíkja á, labba og skoða. Vonandi verður aðeins jólalegra þegar nær dregur. Einmitt. Og áður en við fáum smá jólatóna frá Katrínu Halldóru og Guðmundi Óskari, þá ætla Laufey að kveikja ljósin á trénu. Hann ætla stemming að fá að gera það. Það mjög gaman að kveikja. Ég hef aldrei gert áður. Nei, ég veit ekki það hverjum degi að kveikja ljós á svona stóru tré. Nei. Hvað hlakkar mest til að gera jólin? Fara á skíði og opna gjafir. En nú ætla bara að fá þér til að kveikja á trénu. Gjörðu svo vel. Já, þarna heyrðum við Katrínu Halldóru og Guðmundi Óskari niður á Austurvelli, það alltaf verða mjög jólalegt nema kannski veðrið. Austan og norðaustan 8 til 15 metrar á sekund á morgun en hvassviðri síðst kvöldið dálítið gél norðaustanans, slitta eða snjókoma sunnan og vestan til síðdegis, frost 0 til 5 stig, hiti að 5 stigum við suðurströndina þegar líður á daginn. Birta Líf Kristinsdóttir fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það Kristjana Arnarsdóttir sem að sér íþróttirnar í kvöld. Það kyngdi víða niður snjó í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í dag. Chelsea tók á móti Manchester United í hörkuslag í Lundunum. Íslenska karlalandsliðið í körfubolta fullt sjálfstrausts eftir sigurinn á Hollandi á föstudag. Ísland mætir Rússum á morgun. Og Íslandsmeistaramótið í hnefaleikum fór fram í Kópavogi. Mér finnst það bara mjög áhugaverð íþrótt. Ég var oft að horfa á MMA, Gunn Nelson og eitthvað. Þetta og margt fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Þá var það helstu atriði þrettana hjá okkur. Ný 12 manna ríkisstjórn Katrína Jakobsdóttur tók við á Bessastöðum í dag. Hún skipuð 7 körlum og 5 konum. Stjórnarráðið hefur verið stokkað upp og verkefni færast á milli ráðuneyta. Willum Þór Þórsson og Jón Gunnarsson koma nýir inn í stjórnina. Stefnt að skattalækkunum og áframhaldandi bankasölu á kjörtímabilinu, lögum ramma á ætlun verða endurskoðuð, hálendis þjóðgarður minkaður og fagleg stjórn skipuð yfir Landspítalann samkvæmt stjórnarsáttmálanum. Umbúða stjórnmálan innihalds dómur stjórnarandstöðunar, talsmenn hennar segja ríkisstjórnin að skila auðu í stærstu málunum frá síðasta kjörtímabili. Omikron afbrigði koronuverunar heldur áfram að breiðast út Evrópu og ég hef komið til Danmerkur. Læknirinn sem uppgötvaði afbrigði segir harðar aðgerðir ótímabærar því einkennin séu væg. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld, nýjar fréttir alltaf á rú.is, þessum fréttatími lokið og verið sæl.